Tam dziura w postrzodku oceanu, jest tam dziura w postrzodku oceanu, jest tam dziura, jest tam dziura, jest tam dziura w postrzodku oceanu. Jest tam klada w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam klada w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam klada, jest tam klada. Jest tam klada w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam synk na tej kladzie w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam synk na tej kladzie w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam synk. Jest tam synk, jest tam synk na tej kladzie w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam żaba na tym synku na tej kladzie w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam żaba na tym synku na tej kladzie w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam żaba, jest tam żaba. Jest tam żaba na tym synku na tej kladzie w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam garb na tej żabie na tym synku na tej kladzie w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam garb na tej żabie na tym synku na tej kladzie w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Jest tam garb, jest tam garb.
Je tam garb na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam mucha na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam mucha na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam mucha, je tam mucha. Je tam mucha na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam hrcze na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam hrcz na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam hrcz, je tam hrcz. Je tam hrcze na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam błecha na tej hrczy, na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam błecha na tej hrczy, na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam błecha, je tam błecha, je tam błecha na tej hrczy, na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam buła na tej błeszy, na tej hrczy, na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam buła na tej błeszy, na tej hrczy, na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu. Je tam buła, je tam buła, je tam buła na tej błeszy, na tej hrczy, na tej muszy, na tym garbu, na tej żabie, na tym synku, na tej kladzie, w tej dziurze w samym postrzodku oceanu.